Aceh bèrèh hana ban takalon hai cupang pusaka bangsa. Ya. Nibak uroe nyoe bit hayeue hana ban geupeugöt pameran teuntang buku bée nyang na. Ya. Yeh diyueb rumoh Aceh lôn kalon macam. Ya. Cukup gadang-gadang buku bée-bée raya. Betul. Nyan tanda tanyoe meubaca uroe ngon malam. Ya. Peunteng hana ban bak aneuk muda. Tapi lawét nyoe beuoh hana ban. Oh. Ureueng nyoe meubaca ujong bang cit gadoh bak donya maya. Allah. Adak Datu Muléh hék takirém undangan. Oh, watèe dibalah ujong bang cit stiker saja. Memang nyoe ubé na buku hana habéh simalam. Ya. Karena hai rakan teubai lagoina. Memang that peunteng lagèe neupeusan. Geutanyoe rakan cit beuoh that bak meubaca. Ya. Ladôm óh dikirém beurita taser-ser lé rijang. Ya. Hana teupeue hai rakan ka hoak hana tabaca. Betul. Maka that peunteng rakan handai ngon taulan. Beuseuring uroe ngon malam geutanyoe meubaca. Lagèe seujarah jameun peunteng hana ban. Betul. Geupeutamong Islam u Aceh Raya. Betul. Nyan bandum na seujarah hai Teungku pakiban. Ya. Nyoe hana neubaca cit han trang, neuteupeue hana. Nyan keuh lagèe nyan wahé Cut Bang. Betul. Nyoe keuh geubuka pameran wajéb membaca. Ya. Nyan baca hikayat laén lom macam-macam. Betul. Nyoe neungieng hai taulan nyang pat ka lheueh na. Ya. Na meunoe kon geutanyoe tacok buku lé rijang-rijang. Betul. Nyan rata tan jeuet geutanyoe keulileng wahé syedara. Ya. Ipat bak pusaka Museum Negeri Aceh nyan tahé pih hai Cut Bang. Lagak that. Nyoe di geutanyoe bak MAA hai rakan nyoe pih bupeue kana. Ya. Nyoe nyang pat di sampéng wahé rakan. Peue? Nyoe na perpustakaan, awak USK. Ya. Teuma sampéng Retno, nyoe BPMB wahé Cut Bang. Betul. Nyan ki cukup that garang literasi bak membaca. Hai nyang cukup bayeue, óh tajak keunoe, wahé meutuah, langsong geujok hadiah jeuet tabaca-baca. Nyoe keuh bak universitas peunteng meutuah. Ya. Buku-buku seujarah jeuet tabaca. Betul. Dan dosen-dosen bak Unsyiah pih kon geuduek-duek mantong hai ayah. Ya. Óh sampai geupeurunoe aneuk kuliah na cit geupeugöt buku syedara. Betul. Nyoe pat na saboh buku Wanita Perkasa yang ditempa oleh budaya Aceh peunteng meuleubah. Ya. Nyoe karangan Ismullah Yusuf hebat lagoina. Betul. Nyoe payah membaca peunteng hai ayah. Ya. Aneuk-aneuk meutuah SD, SMP, SMA. Betul. Bèk gadoh ngon TikTok nyang gok-gok jadi tiep sama. Aneuk meutuah nyang muphom makna. Ya. Oleh nyan lam na buku nyoe pat sejarah. Betul. Dari Universitas Syiah Kuala. Ya. Nyoe sejarah dan nilai-nilai nyoe budaya peunteng meuleubah. Pakiban seujarah jeuet lahé nan Syiah Kuala. Ya. Peunteng tabaca rakan meutuah, Ya. beuna dek bagah nyoe baca syedara. Betul. Nyoe tuléh buku nyoe ramé meulimpah. Meunyoe takheun raya cit ramé lagoina, tapi nyang peunteng dosen-dosen di Unsyiah, Ya. nyoe cukup that ceureudah geupimpin aneuk bangsa. Betul. Nibak uroe nyoe ka takalon jeulaih, bèk panyang that kisah, cit ék noe saja. Memang that beutôi lagèe neupeugah, Betul. cit hana payah asai tatem baca. Ya. Meunyoe ka tabaca wawasan luwah, Betul. Aceh ka ceudah di mata, di mata dunia. Memang uroe nyoe han peue tapeugah. Betul. Ulôn ulang kisah di mata dunia. Ya. Dan leukalan buku nyang pat bandum na seujarah. Wahé meutuwah jeuet teungku baca. Ya, mantong dari kamoe dalam rangka acara pameran buku di museum atau di Rumoh Aceh. Ya, kamoe dari komunitas seni tradisi Aceh, Sanggar Siung Sam Lagoe, nyoe ka habéh acara, han teumé péh tabagi untuk tapéh lom, tapi nyang penting that bagi geutanyoe untuk membaca leubeh penting, karena deungon na tameubaca wawasan geutanyoe. nyang luwah, le peue tateupeue na inspirasi uroe nyoe aneuk-aneuk sikula dan na padum uroe jeuet neumeulangkah keunoe bak museum teungoh geubuka pameran buku. Alhamdulillah, nyang ka neucok nyang barô neuboh bèk gadôh keunan mirah. Betul. Nyoe mantong dari ulôn Cik Media Group dan Ahadi PJ, khusus Big Payung, dan juga Zulfikar Kirbi, untuk kamoe hikayat dalam rangka pembukaan, yaitu pameran buku. Betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kamu betul lah, kan?